Балы телеқараушылар, бүгін біз сізді Яз Уста Али Мижевпен таныстырғымыз келеді. Алидің ата-бабалары Хабиз районының Балты ауында яшанылар. Олардың yoluna ызлап Алиді әйелі мен ата йұртында тұрады. Қызыл йұрт Шынты Ноғай ауыл. Мұнда әр азбарда атлар, маллар, қойлар, тауық құс бар. Кең аулаларда ясышалар шашылғандар, еміс тіреклер яйнайдылар. Али тек 27 ясында. 2 yıl артта ол терден түрлі затлар ясап баслаған. Оға дейін яс ұста МЧС-ті құлық еткен. Әлбетте, терімен құлық ету еңіл істі ол. Ана Алидің қарт атайлары, абайлары сақтыян манкарлендер. Соның үшін бұл іс Алидің қанында болар. Ноғайлар өмірі бойы атлардан айырылғысыз болғандар. Суы көрі атларға керек саулай затларды олар өз қолларымен еткендер. Сөлі Али түрлі түсті әзір терлерден бұқшалар, қалтайлар етеді. Ама оның бас мұрады атларға керекті алатларды, телбегілерді, айылларды қайыстан етіп үйрену. Өзінің атына Али бәрі керекті затларды да өз қолыман еткен. Оның бас мұрады ауылдың саулай атларын тиісті алатларман әжетсізлеу болады. Бүгін болса Али бізге кішкей қалтайды етудің саулай абытларын көрсетейік. Өзі істеп, өзі етеатырған затлар ақында Али хабарлайды. Боқшаған ұнайы терілерден етеміз. Йоқа емсақ болады. Қолға біраз домбай болмайды, стой-стой мұн қосын. Нарда. Размерлер yazıp özümge sağman. Sonra da mal getirmem. Ben siz geden yaktuğum söylüyorsunuz son usta atın. Donsun deyip müyüslerini alıp hazırlayayım diye. Bayı deyip kesilgeni görülmeyi onda hep palyeravat edecek biz baydan. Aldın palyeravat etmeye gerek işte. Görülgen deyip ötüye. Akurat ne onda? Яслар үйрөттүр, ноғай яслар, қарашай яслар. Төмөндөн Нагайский райондон городтан қарашай яслар барып үйрөнүп келип турат айым. Шо бир керек, эки керек көрсө, уже экинчи уже бармайсың, үчүнчү бармайсың. А шо аны коннер бар. Ставрополь көрген жерден аласың. Зат келістіре аласың өзіңше. Соны алып барып ете қоясың. Алданып қолға өтесін. Ауылда сауайда менің жүрегімде жүргенде мұрадым бар. Қолымын тесіп, нади немен керекті зат тесіп әзірлеп саламыз қолымын тікпеге. Қолымын тігіле де екі еппен епінемен бір еппен. Түс тесен
Muratka özmüş ha. Bir şey öyle var mı da? Saman tıksem. Yakınsa teslimiyen tesikler de var. Onu uzun biraz. Айларды, тербеглерді ету көп күшті ем заманды алатан қылық. Ең бастып, Али малдың терісілерінен қайыслар кеседі. Бұз атты еңілету үшін, ол өзіне бір неше керекілі алатларда ясан. Екі-үш қайысты қосып, яс оларды үйреді. Яңғы етемін. Қызыл набор жақын. Қызыл. Керек болса замок саламан, керек болса замокты аламан, керек болса нан саламан, керек болса. Олар өздері айтатын болар, қайда оларға керегіміз ба? Ше, и сумка қызларға. Нади сумкалар, нади сумкалар әзірлеп етіп саламан. Әзірлеп ту деп айтсалар етемін. Айтпасалар етпеймін. Нади сумкада ағамға кірін сөйле. Екі жылдың ішінде Али көп затқа үйренген. İşte onun muradları bərsizde dolarlar deyip senemizin.